Yawng a matu ngwi pyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai chyoi pra ai sa laban nhtoi rai u ga, ngu na shawng nnan Hkristu a mying ningsang hta e, nu wa ni nlang hte hpe dai ni kalang bai shakram yu nngai re. Ya wa anhte dai ni program kaw mu ai hte maren, dai ni gaw mangga nhtoi masat laban hku na anhte nawku daw jau nga ahkying aten rai nga lu ai re. Anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung a hpringhtawng hta e, masat laban ni law law hpe anhte galaw nga ga ai hta e, anhte ndai grai rai na, a matsing sha rai na galaw nga ga ai lam langai mi hta e, mangga nhtoi masat laban ngu ai langai mi nga ai re. Ya anhte yawng san pra mat ai shaloi she, anhte ni gaw lai sai ten na, anhte a na agam jalang e a nawng baw matsat shabat ai mabyin masa lam hpe anhte n dum shani rai di na, taw anhte wan de de san tsawm mat sai, prat kawk ai kaning na manggang naw, ndai hpe me naw dum ra nga ga ta? Chyum laika hta tsun ai lam gaw, lai mat wa sai prat ni hpe aru yu u, na ning wa hpe san yu u, shaloi shi nang hpe tsun na ra ai. Lai sai ahkying aten mung hpe anhte malat ai sha rai na i, lai sai ahkying aten anhte kaning rai nga lai wa saga ai. Dai hta e Karai Kasang a na mauhpa chyeju hta e, Karai Kasang hkye la lam hta anhte gara hku chyoi pra san seng ai ngu ai hpunda hte rau sha rai na, Karai Kasang a kashu kasha ni hku na prat hkrun lam hte gawgap nga ai ni anhte rai ga ta, ngu ai lam hpe e, myit dum nga na matu, anhte mangga nhtoi masat laban ngu ai hpe e, September shata 12 ya shani hte ni dik htum ai laban nhtoi hpe e anhte la rai na, anhte Myen hkalup hpung ginjaw n-ga, anhte KBC kaw n-ga, ndai lam hpe anhte ginjang e galaw nga ga ai lam hpe e, nu wa ni hpe tam madun yu re ai. Mangga nhtoi byin wa lam gaw, lai wa sai 1800 jan aten hta e, mungkan ting hta e manggang gang ai masha ni grai law law e, chyoi pra n san n seng ai hte na, nu ka rai na, shinggyim mahpawng kaw na shinggan hkrum da masha ni law law nga hta, England mungdan kaw na, Susan ngu ai hpaw ni nung langai mi gaw, lani mi na nhtoi hta nawku jawng de kaw na wa rai ai hta e, malawng maga gaw manggang gang ai masha ni gaw shinggyim mahpawng hta rau nga rau pra na matu yak ai re ai majaw, mare shinggan kaw na, mare shinggan de shachyut kau hkrum ai ni rai nga. Ai jang gaw shanhte gaw ndai lup hkan mi sha nga ra rai na, matsan shi yan rai na, e, manang ni gam jaw gam ya yang sha, malu masha lu sha mat ai madang de du ai lam hte shi sa mu rai gaw, ndai manggang gang taw nga ai, myit kaji karen hkrum nga ai, kaji htum ai hpunau ni hpe garu la na latap hpe, anhte shaw ra nga ga ai, ngu nna shi hpung up sara hpe wa tsun ai hte na, dai shani kaw na e shanhte a na laban langai mi hpe e masa rai na, kaji htum ai hpunau ni hpe, myit kaji karen ai ni hpe e, karum shingtau la na lamang hpe galaw dat e, manggang nhtoi masat laban ngu hpe anhte galaw wa na hpe e mu chye lu re. Anhte Myen mungdan hta e, 1874 ning kaw nna, anhte American hkalup hpung a sasana sara kaba ni, Catholic sasana sara kaba ni hku nna, manggang tsi rung ngu ai hpe anhte galaw ga ai re. Nu wa ni, dai tsi rung madang hpe galaw ra nga dat sai kaw na gaw, anhte myit dum hpa lam langai mi gaw, anhte a shinggyim mahpawng hta manggang gang ai hpunau ni gade nga lai wa sai. Anhte ji woi ji wa ni gaw gade lawm sai, anhte n nang chye ai. Anhte Mandalay ga nga gaw, i 36 lan na makau kaw na, lan 60 makau kaw, hpunau Catholic ni gaw tsi rung kaba law nga ai, gaw na ji yaw ga se yaw nga na tsun. Ya dai ni chyawm gaw hkyik hkam ai ta hkrai rai mat ma sai, 35 lan rut ni gaw, lai sai ngai gaw 63 ni gaw, 64 ni gaw na Mandalay de du ga, de shawng gaw daw lup ding lup wa ni nga ai, dai hkan ni gaw 35 lan e 61 lan ja ma, ya ni bai 6 nai nau ai ma, madu ma wa yen, myu tit gaw n nga shi, ya lani na Mandalay rai, ne shi dan. Dai gaw e hpyi sha ai, nang ni gam jaw gam ya nga lu sha hpunau ni law law, 1996 ning naw hkra, manu aka nga lai wa na hpe mu ga ai. Anhte hkalup hpung ni hku na hpaw ninghtan ta gaw, Mawlamyine gaw e tsi rung kaba hpaw, dai ni na gaw, sasana sara kaba ni hte rau nna tsi du ni, dai gaw e, ap nawng daw jau, dai ni na, ya dai ni du hkra rai na e, ana ji yaw ga se yaw ngu ai hpe e, Mawlamyine gaw e hpaw ninghtan ta na hpe mu ga ai rai ga ai. Yang gaw, dai ni na mungkan ting a na jahpan jara hku na anhte yu wa ai hta e, mungkan ting gaw manggang byin ai masha, 180000 daram nawk nga ai lam hpe e, ntsa lam hku na chye lu ai. Kaning rai mungdan ni hta grau na byin a ta, nga yang gaw, matsan chyep ren rai na e, san seng ai makau grup yin n nga ai kaw e, ting rai gaw, grai rai na matsat shabat ai shara kaw e, tinang na personal hygiene, i tinang a na hkumhkrang san seng lam hpe atsawm n chye gawgap ai, shinggyim mahpawng ni hta galaw maga byin ai re. Africa mungdan ni law law hta e ndai na zin ni matut na naw byin nga ai. Anhte a Asia mungdan ni hta re yang gaw, anhte a htingbu mungdan rai nga, India mungdan, Sri Lanka, Bangladesh hte anhte Myen mung a jahpan kaw e ndai naw lawm nga ai hpe mu mada lu hku re gaw. Dai gaw malawng maga gaw anhte manggang nhtoi masat laban nga jang gaw, anhte Myen mungdan gaw rai gaw, nawku hpung ni dai ni hta shinggyim la lu ai shawng alu hpe gaw, manggang tsi rung de anhte alak ni na sa ya rai di, na shanhte a na madu masha madu nna, tsi mawa na matu nna, anhte gaw lajang ai lam ni hta, sasana magam ni hta e shang lawm ai ladat ni hpe anhte galaw lai wa sai hpe mu da ai. Aya gaw, manggang ngu ai gaw kaning re ai hta byin wa ta? Bacalos ngu ai medical term hku na gaw, dai fungus myu mi kaw na byin wa lam hpe chye lu hku re. Nnan hpang ai aten hta shi gaw aten apang lama mi e a hku poi langai kaw na shawng hpang ai re. Dai gaw kaya rai nna, nsip nsa nna kaya wa ai aten hta, atsawm rai nna, n hkawn lajang hta yu shalai kau dat ai rai yang, ndai gaw sawng ai ana ni mai tai wa nna, hkum ting hta kap bra wa hta sha n-ga, lagaw lata ni du hkra jahten nna, ni lata latsan zawn dai ni di mat wa ai, lagaw latsan zawn dai di mat wa, mabyin masa lam ni hku nna, nkau mi e nadi ni, ndai ni hkan ni grai na sawng mat wa ai ni na, nadi n tu mat ai mabyin masa zawn re ni, dai hta ni sawng wa jang gaw, myi n mu ai madang de du rai nna e, shinggyim uhpawng kaw yawng tsat, dai na yu tsat na zawn re mabyin masa lam ni hta e, nga ma n wa mat ai majaw, shinggyim uhpawng shinggan de yu ra ai, kau hkup ni na hku na law law hpe e, mung mada chye nga ga ai re ai. Chyum laika hta anhte yu wa ahkying aten hta ndai lam hpe e, tsawm sha na mazing tawn da lam hta gaw, anhte Chyum laika yu wa yang, Mawshe a na mabyin masa lam hta anhte shawng nna lu ga ai re. Hparaw hkawhkam a man hta e, grau nna shi mani kumla mauhpa 10 hpe e, sa madun ai aten hta e, langai mi, dai hpe grai n galaw shi ahkying aten hta e, Madu Karai Kasang hpe shi, shi hpe dat ai aten hta e, shi gaw, shi n gwi ai lam hpe e, tsun ai aten hta e, Mawshe hpe, nang hkrai sha n re ai, ngai nang hte rau rai na re. Na a daw hkrawng dan dan du nga ai, na daw hkrawng gaw lapu tai wa. Na a lata hpe na palawng lawng hkau de nang bang dat yu, bai shaw ai ten hta e, manu maka na manggang gang ai lata du wa. Bai shawn dat du, nga dat ai ten hta e, kalang ta hkraw san seng ai mi na zawn e, Karai Kasang dang di lu ai lam hpe e, Mawshe hpe sakse madun ai lam hta e, jahtum jalai na shinggyim masha ni na, dai aten na gaw manggang mung gaw tsi la ma n mai ni ai na, bang dat ai aten hta e, manggang gang mat ai, bai shawn nna bai shapraw dat shawn ai aten hta e, Karai Kasang ngai dang di ai Karai Kasang, lam magup hpe ngai dang di ai Karai Kasang re gaw sakse, dai rai gaw nang sa su, dai mauhpa ni kumla 10 sa madun nna, na a amyu sha mayam ni hpe nang shalawt ai bungli hta e, ngai hte rau sha rai nna, ngai jaw ai makaw maga, lakaw lanawn ai, shalawt ai lam hta nanhte amyu lawt na re. Dai sakse hpe madun ai aten hta kalang anhte mu lu ga ai re. Dai gaw dai hpang, Jup jau laika ka ai ahkying aten hta e, Israela amyu sha ni, Egutu mungdan kaw na shanhte pru wa lu na ahkang lu ngut sai. E gaw Karai Kasang hte shanhte htinglu htinglai na lam hta e, gara hku jaw jau na rai nga a ta? Karai Kasang hte seng ai, n dat da ai, tara ni hpe sha jaw ai ni, shinggyim mahpawng hta e civil law, ndai shinggyim mahpawng hta hkan nang hkan sa ging ai rit kawp ni hpe ma shanhte hpe jaw ra lam hta e, numsha dai ma ni n lawm ai sha masha 600 nga yang gaw, dai ni ma pawng nga yang gaw, n naw htu masha wan ni jan, hkrun lam hpe hkawm ra, sarang ni kaw sha but ai, kahtet la ai jan, zai du sawng a ra na shanhte hkawm sa ra re majaw, aten tup gaw, e hka nu hka shi hka rai nkau wa shanhte lu nga ai re majaw, jasan lu nga ai n re majaw, jasan seng ai lam hta ning ra wa. Dai zawn dai ahkying aten hta e, i manu maka rai ndai, i bya de seng ai yoga ni ma shanhte kaw mai kap wa. Dai zawn dai aten hta, dai zawn dai na manggang gang ai mabyin masa du ai aten hta, shanhte hpe gara hku na lakaw lanawn ra ai. Dap shinggan de tawn da rai nna, i lusha ni sha sa sa nta ya nna, manggang gang ai ni a na hkrun lam hta rai timung, tara hpe mai maga bai, nten hpe magum nna, manggang gang ai ni rai ga ai law, n san seng ai law, n san seng ai law, nna masha langai ngai, dai makau hku na lai wa ai hta, shi kaw bai n ka na matu sadi jaw ra, rawn jahtau let nna, shanhte nga ra nna, atsawm sha rai nna gaw lajang kau kut ai hpang hta e, hkinjawng agyi wa hpe sa madun ai na i, ya dai ni chyawm rai gaw, san sai law, dai majaw hkinjawng wa e ngai hpe gaw yu ya rit law, ngu nna, hkinjawng wa e ndai wa gaw san pra sai, ngu nna, dazik dawk ya ahkying aten hta e, hkungga nawng ya rai nna, shinggyim mahpawng de bai jashawn ai mabyin masa hpe Chyum laika hta anhte mu mada lu ai. Dai hta sha n-ga ya dai ni tsun na hta nawng nga ai, ndai Israela amyu sha ni a na mabyin masa lam hta grai na hkrit tsang na Suri amyu ni gaw nga lai wa. Dai hkawhkam wa na jau hku rai nga Naaman, manggang gang ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Ga shaka ningnan de bai anhte du wa ai hte manu maka hkrit tsang ra ai na zunli re ai majaw, Madu Yesu Hkristu a na tsawra matsan dum ai lam hpe manggang gang ai ni, shagoi gara ai ni masin hte rai nna shanhte sit sa ai hte san pra lu ai hkawhkam hpe lu ai mabyin masa ni hpe Chyum mungga hta anhte mu lu ga ai re. Tsawra ai nu wa ni e, ya dai ni ndai lam ni hpe anhte myit dat yu ai hta, dai ni gaw she manggang gang ai lam hkrai hkrai wa ni, kalang na anhte dai hku pyi taw na hpe grai tsap na tsap. Dai ni gaw anhte gaw Karai Kasang a chyeju hta e, Karai Kasang hkye la lam hta e, Karai Kasang shachyoi shapra jasan jaseng ya lam hta, dai ni anhte san seng chyoi pra ai amyu anhte tai sha ai. Anhte naw kaji nga ai ten hta e, sumbrang ngu ai, dai ni gaw ga si pa ta ngu mat sai. Ya naw kaji nga ma ni gaw sumbrang ngu ga si gaw n chye na mat sai. Myen ga hpung gaw poi ya nga i, မိန်းမမှာ သွေး၊ ယောက်ျားမှာ ဗွေး she hpe nga hkra hkra rai na i, myi lata hkan e, အဝိုင်းအဝိုင်း she hpe woi na, ya lakau nyawt naw dep na, ya ngai shi lakau nyawt pyi dum na re, a dum sha, ဗွေ နှစ်ကောင် သွေးဆေး nga ni dai i, a, dai gaw, a baw, a baw, a ya ngai ma naw, dai ni malap a sai la. Hpa anhte Chyum shawng lu ai ten hta shahtam gaw, nang hpyi ni, anau ni yawng ret rai nga ai ni, hka nawng langai kaw na hka she jawm dagawt shin ai gaw, ye. Rai gaw, sawk rai na, ya prat na zawn rai ya mung nga, mung n rai ai jang gaw, tinang a bu hpun palawng n nga, kata lu lawng n nga gaw, yawng hkra gaw, mai byin ai daram e, anhte Jinghpaw mungga shadang gaw, jamau bai mau ja rai gaw, lau bai n hkraw. Ai jang gaw, hkraw tim hkraw tim, bai matsan le, bu hti bu dai, law law lu n rai, atwi hkang bawng byin nga, masung nang she lu ai. Ai yang gaw, hkraw hkraw re bai bu sa rai gaw, shani tup gaw bai sa ung da jang gaw, oi, lahprang hkan gaw, bawng hkan de, akoi, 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 akoi. Ya ngai tsun yang, nanhte kaya ngu na, anhte hpung de kaw na pra wa re law, hpung de kaw na anhte kaba wa rai ga. Nu num ni nga mu ya wa hai shampoo amyu myu law, hpa baw hpa baw nga, anti-dandruff law nga ni i, ya ngai ngan na pyaw si lawm ai da, pyaw si lawm ai da, kalang lang ai baw hkut seng sa jang, ka ni kara gaw, dai pyi naw, yawng wa nga hai ngu yang wa, baw hkrut ai wa manga lang ram hkye chya ya, a, a, law, di hpu le naw, pyau ne, law, hpu wa hpu pyau law wa gaw, ngu na tsun ai. Hpa majaw, amyu myu anhte lu sai dai ni, moi hkan e gaw, la nga, lum nga, si si hkrai hkrai law, lang lang sha ma, jawng de nsa, class nsa nga jang wa, anhte shada da, si yin hkat ai rai wa, tep she nga, tep she nga, ya prat bai mu dai. E, mung myu ga, anhte dim re prat kaw na, anhte pra ga ai rai lu. Ya gaw, anhte gaw dai si la mai ai, si la n mai ai, ana zinli a lam hpe anhte jahta. Dai hta kasin ten na anhte myit yu ra lam hta e, yubak a majaw, mangkak gaw dinghta mungkan ga na asak hpe sha jasat ai law. Yubak ngu ai ana zinli e, le hte le sumpung wa jang, si la n lu ai madang de du ret nna, htani htana asak ginlut nna ngarai hta tsin-yam ra na mabyin sa hkrum hkra wa hpe, shinggyim masha ni dum dum, dum dum dam she anhte nga pra wa ten ni gade law mat sa. Dai majaw dai ni gaw lam masum kadun ai hku na kadun atsam jaw ai na, mungga hpe hpungdim na matu hkyen da ai re ai. Re gaw, nambat langai hta gaw, ndai zawn e ana zinli lam ni hpe anhte myit dum rai di na i? Anhte a na prat hkrun lam hta, dai ni chyawm gaw, i nga pra madang ma tsaw wa sai rai majaw, ning re kap loi la ai matsat shabat ai ana zinli anhte gaw n du n pru timung, dai ni nang ngai anhte na sumgawm sa lam hta e, manang ni mu yang manu wa yubak hte seng ai ana zinli bai kap nga ai ngu hpe, dai ni anhte myit dum let, n dum shani Satan a na gunglau ai lam hta, anhte sumgawm sa lam hta e, manang yu yang manu ai i, kalang lang gaw yubak sumpung ni gun tawn da nna, hkat di di hte nawku jawng shawng kaw, nang kai kai nna, the first pew kaw, hte bai sa dum re gaw, hkau yu sin bai su le ga gaw, n re le, anhte wa, kaya ai sha le na, i tinang byin nga, mabyin masa lam hpe e, gram lajang na, n myit ai sha, mangkang mung atyang apang langai kaw na hpang ai re, yubak mung wa kalang ta, kaba dik ai hpe kalang ta, hkrup ja na anhte galaw n rai nga. E, hpa n ra law ngu na myit na lam kaji, kaji, kaji na sumpung wa jang, yubak yoga ni sawng wa hte na, nang a man hta manu wa, shinggyim mahpawng kaw e pru na matu, grai na nhtup wa, mabyin masa lam ni byin wa hte. Dai rai majaw, nambat langai hku na, Madu hpe e hpyi nem chye ai sumgawm sa lam hpe anhte gaw gap ra na re. Chyum laika hta e, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 8 kaji 1 kaw na 4 hpe anhte hti mat wa ahkying aten hta e, manggang gang ai masha langai mi, Madu Yesu kaw sit sa nna, dingnyawm nawku let hpyi nem ai lam hpe e, Madu e, nang hkraw n yang gaw, nye a ana san pra lu na matu shangun ya e law, da. Sara kaba Ola Hanson kai hkrak ai Jinghpaw hpung hte ka tawn da i, e law, nga jang gaw, hpyi nem ai nsen pru nna, dai gaw ndai manggang gang ai wa Madu hpang de sit sa ngu myit dat ai hte, dai hte Madu a hpang hkan ai ni special hkawng hte plus nga gaw le i, Madu a na shi hpe na, na hkan gawp nang ai masha ni hta, nau htu masha shi jan, shi hpang kaw hkan nang gaw rai nga. Rai timung, dai ten na htum hku nga yang, manggang gang ai ni dai shinggyim hpawng kau de n mai sit ai rai lu. Ndai gaw, shi hpe kabai sat kaw na hkang mai lu ai gaw rai nga. Rai timung, shi a na sumgawm sa lam hta, shi hta kap nga ai ana zinli a lam hpe shi myit dum dat ai ten hta e, ndai hpe shamai shatsai ya na gaw, Nazaret mare kaw na pru sai Karai Kasang a kasha gaw Madu Yesu hta lai na kaga n nga ai gaw shi myit dum nga. Nambat langai shi a na ana hpe shi myit dum ai. Myit dum ai hkying ten hta e, hkrit kaya ai lam hpe dan kau tawn da nna, Madu dang di lu ai byin masa lam hta shi sit sa lam hpe anhte nang mu lu ai. Madu Yesu Hkristu tsun ai, nang mai sai wa lu na sai, mai sai wa lu sai. Na a ana ni ahkring jawng wa hpe sa madun u, san pra wa nu ga. Madu a ga lahkun ni hte shi ana zun ni san pra lu ai hkam lu. Tsawra ai nu wa ni, myit e kalang tsun sai hte maren, anhte na langai hpe na a sanggawm sa lam hta e, kalang lang, manggang kaw anhte hta n kam ai, rai timung, yubak hte seng ai manggang kap taw hpe anhte n dum ai sha, kalang lang gaw, dum nga ning den ma na, u chye ai sut sut rai na, anhte magam shakut ai sanggawm sa lam, gade lam anhte hta law sa. Teng a gaw, shani shagu na sanggawm sa lam, Karai Kasang hte htinglu htinglai nga ai aten hta e, Karai Kasang a man hte anhte sit shang ai aten hta e, nye a na shani shagu na sanggawm sa lam hta gram lajang kau ra daw hkai hpa baw nga nga ta? Nu wa ni hpe ngai ntsa langai lam hta n hka tsun lai wa sai, anhte a na myit mang ai lam hta, anhte a na tsun shaga lam hta, anhte a galaw gari ai lam hta, anhte a na hkawm sa lam hta e, Karai Kasang n ra ai lam ni, yubak hpe shabyin ai ana zun ni kaba wa mai shangun ai lam hpe, anhte gade lang ram anhte naw ahkang jaw nga a ta? Myen mung kaw ngai hkrai sha wa nga ai ten hta, wa tai hkan ngai htu ngai hkrai sha rai nga hti ai gaw e. Dai gaw ta seng ai mung ngai, yubra hkyen ra mung ngai, hpang hpa yawng ai e, ing mung kisa awa wa, ngai chyu sha rai sa. Dai zawn ngai hkying dan hta, ngai jasan jaseng ai lam hpe ngai grai chye mat ai. Dai yang mani shawng shi sha ngai hpung sawk tawn da, mani pawk hkan mung ye, hkra maw san maw wa America ka nga, tinang mung hpe nawk nyip pat ai she rai nga, ngai nang ngai hpe tsun na mung kaya ai le. Ai yang ngai jasan shakut ai ye, nang ni n dum n dam rai na, nang sa dam yang, n nung n hku rai na ra mung nang. Dai mani sha jasan da sai gaw hpang shi jang gaw, dai ni nhku nhpun ni hpe kap magang sai. E, hkai n ra law ngu na ngai yu shalai shakut ai, dai hta manga ya ai yang masawp ai yang ta jang gaw, ngai hpyit daw mu ai. Dai ten ngai hpa sharin la ta, oh, anhte langai na sanggawm sa lam hta gaw, anhte a na san seng chyoi pra ai ngu ai Madu Yesu jasan tawn da ya sai, hpun da, dai ni na mungga ga gaw san pra lu ai chyeju i. Dai zawn hpa sha anhte poi daw sha saga ai le. Dai san pra ai chyeju hpe jaw ya Karai Kasang jasan da ya chyalu kaw wa, anhte na shani shagu na sanggawm sa lam hta ndai hpe e, kachyut shatsawm ai lam, Yesu kamawng kaw ai lam i, kashin kamun kaw ai lam n nga dang ai rai yang, ndai lam ni sumpung wa jang, manang e yu di manu wa ai maw, yubak hte seng ai ana zun di dawng wa jang, kaning wa rai na rai ta? Ndai lam ni hpe e, dai ni nang e anhte myit mang yu let e. Ya nang a Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 8 kaji 1 hte 4 ya na prat gaw, manggang gang ai wa, shi byin nga ai mabyin masa hpe, he recognize. Ai ngai ndai masha nga di gaw, ngai n ngut nga, ndai hpe ngai jasan kau ra sai. Ndai hpe jasan ya lu ai kadai wa rai nga a ta? E, shi sumsan kaw nga di na, na jang nga a gaw gaw, Nazaret mare na nga lai wa Yesu ngu ai Madu gaw, myi n mu ni hpe myi bai mu lu na ahkang jaw nga ai lam hpe, shi na ga nga a taw, hkum katsing si nga ai ni hpe sharawt dat ai lam hpe shi na ga nga a taw, na lahpang di na i ga shaga na yak mat ai masha ni hpe, Madu Yesu gara hku bai na lu na hkawhkam jaw ai lam ni hpe shi na nga a taw, e, nye a na ndai zunli gaw, ngai kaya nga di na ngai n ngut ai, ngai hkrit nga di na ngai n ngut ai, Madu hpang de ngai sa, dai kachyut ai lam hte Madu hpang de sit sa nna, dingnyawm nawku let e, ap kat ai loi bungli hte rau, shi mai si wa ma bungli hte rau. Rai timung, shi a na byin nga mabyin masa lam ni mahkra hpe Yesu a man hta hkyan dan nna, Madu e, nang hkraw n yang gaw, ngai hpe san seng lu na ahkang jaw e law. Yesu shi hpang de sa ai nlang ni hpe e, bawk hkalum ai anhte yawng chye ga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte Indiana buga mung shi ning rai saga ai rai lu yaw. Grau na myit su myit kawp ai lam maga de anhte sa wa, grau kaba sasana magam bungli a myihtoi tai na matu anhte shakut mabyin nga ai hte hta e, yubak hte seng ai zunli hpe mung dai ni anhte myit dum let, manang a man hta manu maku re lam ni n byin n tai wa ai hte hta e, anhte Yesu a man hta hkyan dan nna, Yesu jasan ya, Yesu gaw anhte a matu jasan ya na matu ready rai nga ai hpe myit dum let nna, Madu Yesu hpe hpyi nem let nna, anhte kanu kawa kaja ni anhte tai la na re, anhte kashu kasha kaja ni anhte tai la na ga ai, anhte mungchying sha kaja ni anhte tai la na ga ai. Dai hta kaw nna, Yesu a sakse kaja ni anhte tai la na re ai. Nambat lahkawng hta e, hpyi nem ai lam n kam galaw ai, myit tsaw myit dap ai lam gaw, anhte a na sanggawm sa lam hpe e, htum wa shangun nga ai lam ngu hpe, anhte myit dum hpa rai nga ai. Myi tsun ai hte maren, manggang hte seng ai lam lahkawng hkawhkam laika i, Daw kaba 5 hpe anhte yu dat ai aten hta e, Tama ya tsun dutiya sau ni e, hkau hkau ni ma ta yan taw nga re majaw, lahkawng hkawhkam, daw kaba 5 hta e, dai gaw e Suri jau bu wa, Naaman a lam hpe anhte hti ga ai re ai. Woi, dai ten hta Chyum laika gaw, anhte hti dat ai, lahkawng hkawhkam daw kaba 5 hpe anhte hti dat ai ten hta, dai ten hta Israela amyu masha ni gaw, Suri ni a na shani shana jahkrit shama zingri lam hpe hkrup hkra nga ai. Suri hkawhkam wa lama mi tsun yang, Israela amyu hkawhkam ni kadau kadap rai na i, nga shara ginlut ai matu masa hta rai nga. Rai yang she, dai gaw Suri mare gaw, dai gaw Samari mare nga gaw, dingdung daw hpe tsun ai ga, dingdung daw hpe zing na maga ai ten na mabyin rai nga i. Dai kaw na hpyen jau bu wa na Naaman ngu ai, hpyen jau bu wa Naaman ngu ai wa na nta hta Israela mayam num langai mi lawm wa, Suri, Samari mare kaw na woi wa i, Suri mung kaw bang nga taw, dai ni na Siria rai nga. Dai gaw e Naaman a nta kaw e, dai gaw shi mayam yam taw nga ai hta. Naaman wa gaw da, manu maka share shagan di na ninghkring ai wa re. Naaman jau bu wa up ai hpyen re da law nga jang gaw, dai shani na ni gaw shagri bret ra baw mabyin. Rai timung, shi na gawng kya lam langai mi nga, hpyen jau bu Naaman hta e manu maka si la n mai, manghkang kaba ka taw nga ai. Shi gade ni kaji jang ai kun anhte tam chye ai. Rai yang she, dai ni mi na nhtoi hta e, dai Israela manat mayam jang gaw, anhte madu kaw ning re kap taw nga lam hpe e, anhte mare kaw na myihtoi wa, Elisha hpe tsun dan dam yang taw gaw law, Karai Kasang shamai kau ya na re hka wa, Elisha hpe she hpyi nem dang ai re wa, ndai gaw, mai nat mai, mai nat mai law, ngu na wa mi ya, a tsun hkrup ai. Dai hpe mayam langai pen na rai di na, Naaman hpe sa tsun. Nang woi wa mayam ni hta na dai Israela mayam jan langai mi gaw, na a na ndai si la n lu ai manggang ndai gaw, Karai Kasang a masha ngu ai myihtoi wa Elisha hte hkrum yang gaw, mai na re ai nga na tsun hkrup ai hpe ngai na ai. Shinggyim masha ni a na htung ai i, lama ma mabyin masa byin sai nga gaw, 96 pa yoga byin wa sai gaw i, manu maka gara mung mai, gara mung mai nga, jahtum gaw hpa hte mai wa n chye, gara mung mai nga, myit mada sha nu wa jang, gara mung mai nga jang, yawng rawt nyap sha rai nga. Rai yang gaw, Naaman masha dap ai i, mau na zawn re lu. Ngai mana na ten hta dai mungga hpe hpyen let, Naaman, Elisha hpe e sa woi let e, shi hpe si ya lam du, sa dat ai gumhpraw jahpan hpe yu dat yang, dollar 10,000 jan ai. Hpa majaw Chyum laika hta kaning nga ka ta nga yang, dai gaw e, Naaman gaw Elisha hpe ya dai ni na ga hku na sa pyin la na matu i, tama daw re ai majaw pyin ya i, sa woi la na matu, gumhpraw joi 400, gumhpraw manu jaw anhte hte nau n chye re majaw, dai joi 400, ja dingga 6,000 ta, dingga langai mi hpe ja lak ni hta sawn ga, moi de ngai nang hkam gaw ye, ja Samaria masha hku na ngai kalak mi galaw ga, dingga langai mi George Gao ma rai ye, George hkawhkam na, lak lak rai nga ja dingga lak lak. Ya dai ni na ja manu gaw, 17,000, 18,000 ni ya dollar 2,000 zing pawk ma dai, dai hta ba, toi ya lu yawng, 15,000 hta anhte sawn ga. Ai, dai gaw ja joi 600 re nga ra nga. Tabeng na ma chyat 100 lawm ai re majaw, i chyat ta 100 lawm ai re majaw, ja joi 60 hpe nang sawn dat yu, dai ni na hpraw yu ai. Gumhpraw myen gaw sen sen lam rai nga. Ai, dai gaw US dollar de gaw, dollar 10,000 na gumhpraw manu ngai n sawn shi. Dai hte rai na, Elisha hpe sa woi la su na. Shi lu ai atsam, shi lu ai marai hte Elisha hpe sa pyi, Elisha hpe hkan. Shi dabe langai mi hpe sha, shi ma langai mi hpe hta dat dat na. Dai hpe gaw hkai n yak ai gaw htaw. Ai gaw Naaman mung sa wa ga gaw, i lam kaw rai taw ga hte na, oh, dai anhte Israela mungdan kaw lui taw ga, Yawdan hka kaw, hka sanit lang sa shit dat shangun shaloi mai na ra ai. Karai Kasang a masha wa na ga lahkun ni hpe e, nai Naaman bai na ai. Kai ku un e i, pawt dai da Chyum laika gaw. Ataw, nanhte Israela mungdan kaw na Yawdan hka sha nyam ai re i? Anhte Damasku mung gaw Suri mungdan na mare daju rai nga i? Damasku mare kaw na Abana hte e Hprepa ngu ai hka mung n nyam ma i gaw, dai kaw sa shit yang mung n mai ai i? Kai ku un ai i? Ngai zawn san ai, nga lau bu chup bu, ma ma hkawm de Yawdan myit hpe ma nga bu yi pa sin chu hkai nga. Shi n kren dum ai, n kren dum. Kai hku na pawt bu ai mayam jan ai, nye madu e, Karai Kasang a masha wa gaw nang hpe grai yak ai bungli hpe shangun tam ai mung n re ai gaw, dai sha galaw di nang na matu akyu yawm ai lam hpa baw nga a ta, madu e, nga na sa tsun ai ten hta. Mara wa she rai nga i. Naaman shagun na gumhpraw hpe mung myihtoi Elisha la ya mung n re gaw, shi jahpu manu hpa mung ya ra mung n re. Dai hpe wa Naaman naw n kam gaw, Israela ni gaw lui taw nga, Yawdan hka kaw hka 7 lang sa shim na, grau mi san se wat na hpe wa shi wa n kawng dum ai. Lai lai lu ai hpe e, shi manu shada na dum hkrut taw hkra. Mayam lung jan hpe tsun ai aten hta e, hpa mi rai rai rai. Akyu n yawng maren gaw sa shim dat yu ga, sa shim. 7 lam kapruk ai, da chyum laika gaw. Atsawm shin ai n rai nga ai, kata ni gaw kapruk ai nga jang gaw, chyau yi hkyu ni rai nga, yip du jan ai hpe na tsun tsun ai la. Ai gaw hka shin sai nga jang gaw, shampoo hte sha, ngai hpe shampoo ni yang, 3 in 1 gaw nga mari, ngai hkawng sum lang, baw kalang ja, ni man kalang ja, hkum kalang ja, zat nan grai shawng ai hka ma ai. 3 in 1, nye du jan kyau hka shin nga la tsun tsun ai. Ni shagu shin taw hkam sawm kaw na shagu ni mung rau n nga ai, ngai ngai mung ngai nye reason de ngai rai. Chyum laika hta Naaman Yawdan hka kaw 7 lam kapruk ai na, pruk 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 sha di ga rai nga. Rai timung, mau na zawn e, shi a na manggang gam daw nga ai hkum wa, ma chyangai a shan zawn hpraw san seng mat ai. Tsawra ai wa ni, a laga lu ai rai sha gaw, manu ndan ai n re. Rai yang wa Naaman, nau chyeju dum nna, myihtoi Elisha hpe hkrum na shangun ai, myihtoi Elisha hpe hkrum ya lam, ra wa ma na chye ai. Rai gaw, myihtoi wa hpang de shi dagu daga sa rai nna, myihtoi wa man gaw dingnyawng ai. Zaw nawng zaw wa up ai Yehowa grau ai ngu hpe dai ni ngai chye sai, Chyum laika gaw. Dai ni kaw na, dai ni ngai hpe mai tsai lu na ahkang jaw ai, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa hpe chyu sha ngai jaw jau na sani ai. Nye a yubak mara hpe ma naw hpyi nem tawngban ya rit ta? Shi kaning nga ta? Na mayam wa gaw, ya kaw nna pawn nat hku kaga rai timung, hkungga amyu myu kaga rai timung, Yehowa hta kaga hpara shaje hpe nawng ya na n rai. Shi a commitment. He knows who is the greatest Lord. Grau htum ai Karai kadai re ta hku shi a na sanghkawm sa lam hpe chye ma. Naw hpyi nem tawngban ya rit gaw ta, lai sai ten hta ngai n chye ai majaw, Suri hpara ni a man hta ngai masha ni hte rau sha dingnyawng hkrup kau ai nye yubak mara ni hpe chyawm ai gaw, naw tawngban ya rit. Tsun yu ga, from now on, I'm going to abandon all the gods that I have been worshiping. Ngai nawku daw jau lai wa ai hkungri ni a hpe yawng ngai grau da nna, Yehowa hpe chyu sha jaw jau. Dai ni ngai da sa ai nye a kumhpa hpe mahkap la yang, myihtoi Elisha gaw tsun ai, ngai n rai nga ai, Karai Kasang she re ai majaw, nang jaw ai kumhpa hpe ngai n la na we ai. Dai gaw sha shi ka, shi dabe, Gehazi ngu ai wa langai mi. Dai nang n la jang, rai sai nga na, Naaman gaw wa mat sai Suri mung de, lam daw mi ba ma du wa yang ai. Dai gaw e, Gehazi wa hkan shachyut na nna, sa masu ai Naaman hpe, Jau wa e, nye madu gaw ya sha an hpe shi dat dat ai re ai. Ya sha gaw hkungga de na, shi ma lahkawng du ai re majaw, nye madu tsun yang, Htelina langai mi hte e, bum palawng zun lahkawng jaw dat rit, nga na tsun. Gumhpraw Htelina hkawng. Dai ni na ga gaw 75 pounds, 1 talent, i daram rai nga. E gaw, gumhpraw pawng 15, pawng 75 hpe sa hpyi ga nga hte, bum palawng zun lahkawng jaw dat rit, nga na madu gaw ning a htet dai. Naaman gaw shi a na prat hta gaw, Karai Kasang jasan jaseng ya ai hpe kabu hkrum nna pyaw taw ten ai, hpa hkying mi jaw. Bum palawng zun lahkawng la, Htelina langai hte lahkawng la. Hpa shi gun sa wa mi tsun ai hte maren, gumhpraw ju ai 400 hte ja dingka 6000 hpai sa rai nga, Naaman jaw ai hpe Elisha n la. Shi dabe wa dai gumhpraw pawng 75 nga sa hpyi ngai gaw, oh, jan hkra jaw, wa, pawng 150 la wa, na sa, pyi ai. Arai dai hpai di nan ta wa ai, Elisha chye rat sai. Rai nme, rai kai galaw sai. Marin marin dai gawng pa myit ni, shi hta gawng gawng ma. Nang hkra sa rai. Nang sa lam du ai, ngai nang hkra kaw na wa rai nga. Nang atsawm tsun law, masu sha tsun law, Madu e, ngai dai hku rai ni ai. Nang gaw marin marin ai hte na, na a prat hpe gaw kap na matu nang myit ai re majaw, dai ni Naaman kaw kap lai wa manggang nang kaw e ban hte ban matut na kap u ga. Tsawra ai nu wa ni, Naaman a mabyin masa kaw na anhte gaw sharin nga ga. Naaman rai sai ten hta shi a na, asak hkawm sa lam hta shi gumrawng gumra rai na i, byan jau hku langai hku na nga lu. Myihtoi wa tsun ai, mai sai lu na san pra lu na ngu hpe, alaga lai lai jaw ai lam hpe shi nyeng n dum ai. Rai timung, shi gaja wa sa galaw ai hta, shi san seng chyoi pra ai lam hpe shi hkru hkra ai. Kalang la anhte na sumgawm sa lam hta yubak ngu ai hpe nga nga ning let, Karai Kasang a man hta anhte hpyan dan na matu grai na i, anhte ni nyan taw nga ai. Dai kap nga yubak hte seng ai lam ni hpe anhte gaw bau shakut taw nga ai. Karai Kasang jasan kau ya na hpe anhte ni hkap la na malai. Dai ni Madu Yesu Hkristu anhte hpe hkye hkrang la ai chyeju jaw, Madu Yesu anhte hpe jasan jasen ai lam hpe jaw, Madu Yesu anhte hpe shagrau sha-a lam anhte byen ni jaw ra n re lu? Shi matsun ai lam hta kam let hkan na hta lai na anhte hpe kaga hpa na n hpyi ai. Tip tsawra ai kawa ni, anhte law law lang, Naaman zawn ai na, myit tsaw myit dap hku kaw ai hte ni, anhte a atsam hte lama ma hte mai gaw gap na na, mari la mai na hpe anhte shadut kaw ai hte ni, gade nang rai mat sa ta? Dai ni anhte langai hpe na sumgawm sa lam hta e, Karai Kasang a man hta e anhte nawk chye dum kung dum taw nga lam hpe anhte shabaw kau ra na re. Karai Kasang myit ra ai lam, anhte hpe matsun ai lam hpe anhte hkan ra na re ai. Naaman a na sumgawm sa lam hta anhte sharin la mai lam hta, nambat masum gaw chyeju dum ai lam re ai. Dai ni nang e anhte na sumgawm sa lam san seng chyoi pra ai, san pra lu ai chyeju ngu ai hkak aya hpe lu ai ten hta, anhte na sumgawm sa lam hpe chyeju shakawn ai gaw gap na matu anhte n hkyak ga i? Luka kabu gara shiga laika hpe hti dat ai manggang ga ai su langai ni a lam hpe tsun nga. Dai ni minang hpe ga Madu Yesu Hkristu gaw Samari mung hte e ndai Galile mungdaw lapran hta shi ga lai wa mabyin masa langai mi nga hku re. Dai hkrung lam hku wa hta e, hpan wa hta e, ndai manggang ga ai mahkyam rai mashi, tsan tsan wa na sahtau ai, ga dan gaw nga ni nga rai, Luka laika daw 17 kaji 11 hte 19 lapran gaw lawm ai. Madu e, anhte hpe e hkye hkrang la e law. Nang hkraw n yang gaw, anhte hpe jasan la e law. Tsang tsang wa na shanhte sahtau. Madu Yesu hpa wa tsun na ta? Ngai hkraw nngai, nanhte san pra wa lu u ga. Ngai marai shi, san pra ai chyeju hte na matsun ai lam gaw, nanhte hpe hkinjawng ni hpe sa madun su. Hkinjawng ni hpe sa madun dat ai hte, san pra lu na ahkang lu wa jang, shi kabu gara na gumlawt lu. Dai kaw na maren langai mi bai hkam. Madu Yesu Hkristu a man hta e dingnyawm nawku nna, zaw nawng zaw wa up ai Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai hte e, Madu Yesu hpe chyeju hta dum ai, dum ai ga gaw ding nga. Rai gaw Yesu tsun ai, "Ataw, mi e ngai jasan na dai masha marai shi n rai ni taw? Taw ya langai chyu sha hpe tap hku gaw i, ya ndai wa hpe bai yu dat yang gaw, Karai Kasang lata la ngu nna grai shapawng chye ai Israela n rai nna, Israela hte e kayau kaya rai mat sai ni kaw na, ngu na masat ai Samari amyu she rai nga le taw? Ya ndai gara hku byin ai ma?" Madu Yesu Hkristu i, Samari wa na shakawn kungdawn na lam shakawn let, shi shamai shatsai dat ya rai timung, shi hpe n chye sa chyeju dum ai masha ni hpe e, shi myit hta e hkalup nga lam hpe e, Chyum laika gaw matsing da ai. Tsawra ai Kawa ni, dai ni Karai Kasang a chyeju san san hte sha, anhte myu Wunpawng sha ni, kanwi kanwi maigan ni e si htum mat na ngu nna tsun hkrum ai lam hta, ndai galang gyi maksa ngu ai manggang hte e, hkani hkawaw hte e, ndai htawk dang ngu ai e kan hkyen ana, dai masum lawm ai rai yaw. Dai masum lawm. Ya dai ni anhte makau grup yin hpe anhte yu dat ai hte hta i, shinggyim nhpawng gaw matsat shabat na zawn re, ndai galang gyi maksa ana chyawm ai gaw Wunpawng ni hta n nga sai. Rai timung, anhte na sumgawm sa lam hpe htum shamyit wa shangun mai, htani htana asak hpe mung sharu shatsang kau mai, yubak hte seng ai ana zunli ni hpe e, Madu Yesu a chyeju hte anhte san wa lu ai yu tai hkane ni? Dai ni sasana hkrun lam ntsa e, 44 ning ngu ai hpun lam de e, anhte rai wa saga ai re ai. N de n naw wa Karai Kasang a chyeju hta e rawt jat galu kaba wa lu na hku, mungkan de dan daw sa wa lu na matu hkrun hku ai lam ni hpe e, anhte chyeju shakawn ding nga ga ai re ai. Madu e, anhte hpe e machyi makaw ana zingri kaw na mung wai la, chyeju shakawn ai. Anhte hpe e htum wa mat wa amyu mai tai ai tsang kaw na shaprawn la, jasan jaseng shachyoi shapra nna shagrau shatsaw la ai chyeju ngu ai hpe e, anhte shakawn ding nga ai re ai. Madu na anhte Indiana buga hpung sha nlang hte rai timung, san pra lu ai chyeju hpe jaw ai Madu Yesu hpe e, anhte chyeju shakawn nna, nye hta anhte kahti galai hti wa ai hta, ngai tasang lata re ai. Marai langai ngai Hkristu hta rai nga ai teng yang, ngai wa ningnan hpan da hkrup ai wa re. Masha ningnan ngu ai myit masin ningnan, tsun shaga ai ningnan, galaw gun hpai ningnan, hkawm sa ai ningnan hte rai nna, Hkristu a sakse ni anhte tai lu na matu, anhte shakut ga. Anhte a na gun nga yubak na lam hte hpe chyawm ai gaw, Yesu hpang de la sa ga. Hkring ai mahkawn langai mi lata hku nga re, yubak hkrum ai wa lau wa re, Yesu nang hpe saw nga ai, ngu ai mahkawn hpe mahkawn ai ten hta rai timung, anhte a na gawng kya lam ni nlang hte hpe Yesu a man hta hpyan dan nna, shi jasan jaseng shachyoi shapra ai lam hta e shi a nhtoi sakse hkum ni tai lu na matu mung, anhte matut na dap ding ga, na ga saw hkrum lu ai, nang myit yaw nga u ga.